Alore dopo meti cul. Sì, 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 claro. Soi passât a pene cumò a la civiltât. Soi passât, come ai vecchi tempi, a la colombe che prime, no, che passe di ca e passe di là. Le robe plui sigure, economiche e ecologiche. Spitî ancje sù pal cjâf, se cussì visis cuant che rive il messaç. di Frido. Sì, alla svelta, sì, sì. Magari sano. Dai, che facciamo une. Dai, infatti.